Ah, una bienvenida, banda, para todos ustedes. Estamos de vuelta con más de My Hero Academia. Sí, señor, continuamos con la temporada final de esta gran historia, de esta gran aventura con nuestros compañeritos de la Academia UA, ¿no? Seguimos en la pelea final. El episodio pasado, un episodio increíble, que de lo que estaban diciendo por ahí tenía una calificación así súper alta, algo así como 9.8 o algo así tenía el episodio. Y es como de... Y tiene sentido, la verdad es que en la dirección, en la animación, el soundtrack, ¿no? La música, la actuación de voz de los personajes ha sido excelente. Ese episodio ha sido increíble. Y lo que nos queda, ¿no? Lo que nos queda. De aquí en adelante las aguas se vuelven un poco confusas para mí. Porque recuerdo lo que pasa, pero no cómo todo conecta. Entonces, puede que yo recuerdo algo que siento que va a salir pronto y tal vez es de mucho más adelante, ¿no? Tal vez episodio 8. Entonces, es interesante porque siento que hay cosas que me estoy viendo venir. ¡Uy! Plus Ultra, suscripción irrompible. ¡Oh, Nicolás sí! _Sopo ¡Oh, se ha vuelto un club yeah! Unbreakable por 40 meses. Se me había olvidado poner el Stream Levels. Ahí está para que se actualice. Muchísimas gracias, Nicolás Sopo, por esa suscripción, ese apoyo al canal. En verdad te lo agradezco. Bienvenidos a todos. Avimaster, bienvenido. Anel, aló, Anel, bienvenida. Pumpkin, bienvenida. Nicolás Sopo, por supuesto, bienvenido. Bienvenidos a todos. Pero sí, siento que tengo una idea general de lo que se viene a continuación, pero aún así el hype de la incertidumbre que tengo de cómo, en qué orden van a aparecer las cosas que pues ya sé del manga, de que leí el manga, me emociona y me intriga, ¿no? Sí que sí. Así que vamos a iniciar con esto y veamos de qué manera nos sorprende esta adaptación, bandita. Bienvenida a la gente del chat, bienvenida a la gente de YouTube. Es hora de continuar con esta reacción Plus Ultra. Pero antes, no olviden darle un likeazo smash a este video, suscribirse al canal si es que aún no lo han hecho, eso es mucho, muy importante. Me ayuda a llegar a más personas y así hacer crecer esta comunidad. Y ya dicho esto, vámonos con esa reacción Plus Ultra. Ok, very good, very good. Iniciemos My Hero Academia temporada final, episodio 4. Vamos más allá. Uy. Uy. Recuerdos vagos. Así es. Ahí está. ¿Quiénes están ahí? ¿Quiénes están ahí? Ok. Uy. El don explosión. El señor. Ahí está. Así es. El primero. Secundarios. Sí. Bastante la separación. Uy. Uy. Un bebecito. Ay, güey. Mírenlo al maldito. Portadores, güey. La cara. Largo.
母親から奪った犬。 Ujú. その赤子は生まれながらに不遜だった。見ない何も与えないものがただただ疑問だった。 Cabrón, Cabrón. Oh. ダメ Mm, 痛いのダメ mírenlo. 母親から与えられるはずの栄養を、ほとんど兄に奪われたので、弟は El とても Yoichi 小さく estaba todo 脆弱 débil. だった。 Madres. 手に持っていたものなので、兄は弟を決して手放そうとしなかった。 Era su propiedad, ¿no? Le molestaba Yoichi, Yoichi le molestaba, pero al ser su propiedad, aún así lo mantenía, ¿no? No se separaba de él. Bastante interesante, creo que no abordaron tanto en la madre, y la madre es como también algo importante, de que al parecer era una mujer de la vida galante, la madre o algo así. Corríjanme si estoy como retorciendo un poco la información. Hace mucho que leí el manga, pero te hablan un poco de la madre y de cómo era y de que parecía de que era una mujer de la vida nocturna y ganaba dinero de esa manera hasta que se enfermó, ¿no? La gente decía que era una enfermedad de una ETS, ¿no? Para abreviarlo. La gente decía de que tenía una ETS la mamá y tenía estos como tumores. Le empezaron a salir tumores en el cuerpo y pues quedó así como una vagabunda, nada más tomando y todo eso, estaba embarazada. Al final dio a luz en el río, ahí a las orillas de este canal, de este río, dio a luz ahí y murió. Y ni bien dio a luz, todos los tumores que tenía estos picos se le quitaron, ¿no? Ni bien dio luz, fue como... Y es porque All for One agarró ese quirk, ¿no? Que era el quirk de los picos que utiliza aquí. Entonces es interesante eso, obviamente al final la habilidad de supervivencia de All for One logró que siguieran vivos él y su hermano aun cuando eran unos recién nacidos, ¿no? De todo este poder que tenía y sobre todo la necesidad de agarrar cosas, ¿no? De poseer cosas. Está bastante interesante, Puedo entender por qué no abordar un poquito de eso, sobre todo también se quitó la idea de que cuando los bebés nacieron en el río ahí había ratas. Había muchas ratas que estaban dispuestas a comérselos, que es cuando ni bien la mamá murió y los bebés quedaron ahí. Muchas ratas salieron de las alcantarillas dispuestas a comérselos, pero el río, como estaba lloviendo, el río se desbordó y se los llevó. Y se salvaron de ser comidos por las ratas, ¿no? Algo así un poquito como de dónde viene All for One, ¿no? Nació con nada, y con esta necesidad por la naturaleza de su quirk, por esta necesidad de poseerlo todo. Entonces, muy interesante. Y pues obviamente nació en la época más tumultuosa del mundo de Hero Academia, donde la división entre los que tenían habilidades y los que no tenían habilidades era bastante, y sobre todo fue interesante, no recordaba eso de que aunque muchos científicos estaban investigando el gen del quirk como algo de evolución, otras personas lo estaban investigando como algo de una enfermedad, que es como de esto lo puedes adquirir si tienes relaciones con las personas, es algo que te puede afectar, ¿no? Entonces muchas personas veían a los quirks como una enfermedad, como algo de parias y que no había que acercarse. Entonces la división entre las personas con quirks y las personas sin quirks se dividió más desde que empezaron a hacer estas investigaciones erróneas, ¿no? Que al final de cuentas pensaron que la cosa iba por ahí y no era así, pero eso hizo que la gente se diera esta idea, como en la vida real, en los años 70, en los años 80, con todo esto que surgió y las creencias de las personas, ¿no? De lo que se podía contagiar la gente y cómo se podía contagiar.
Entonces, interesante. Entre individuos sanos, el bebé luminoso aboga por la paz y la seguridad. El bebé luminoso se volvió un representante. Míralo, todo lleno de sangre. 書いた人の願いが絵で伝わってくる。 Efectivamente. ヒーロー。僕もいつかこんな風になりたいな。 Algún día, algún día. 弟はまだ兄を諦めきれなかった。 Aún quería ayudarlo. あの手を Sí. 兄の優しさだと信じたかった。 3 años después. Uy. あいつの審判がとうとう1000万人を超えた。 Los 10 millones. 兄さん。おかしいよな。だってあれは戸籍登録が一番早かった El primero. El bebé brillante. 2週間前には50人は異能が生まれてたって話だぜ。そんなので人を集められるなんてさ。 El que era considerado el primero. 殺して奪ってやった。 Y ahí quedó. Ahí quedó. だってあのコミックに書かれていたろ。ワンフォーオール、オールフォーワン。悪の魔王はみんなが恐怖して全てを差し出すんだ。お前がそうであるように、みんなが僕のためだけに存在する世界。 Por y para mí. 僕にも夢ができた。 Ni modos. 僕と行こう。愚かで可愛い弟よ。夢は現実になった。現実は定石通りにいかない。お前が僕に屈しない現実も、これから僕が Y allá va. La historia que ya no sabemos. ヨイチだ。 Yoichi. 一番最初に与えられたものだから、そう名付けた。さあ、共に行こう。ヨイチ。 Y al final se quedó con ese nombre. Ni modos. Mírenlo. Y ahí está. Allí está Bakugo, que viajó al pasado. Tal y como las teorías decían. Sí viajó al pasado, Bakugo. Se escapa. Güey. 離れろ。僕のものにならないなら。もう。 Oh. Ni modos. 弟を奪った青年と目が合うも、その瞳に青年が映り込むことはなかった。 Uf, tremendo, tremendo. Esa parte me encantó. La idea de cómo el All for One así nada más como que ¡pah! Lo hizo sin en verdad pensar, ¿no? Casi como un instinto así de ¡pah! Y se quedó así nada más viendo, ¿no? Viendo lo que había hecho. Porque si se acuerdan en el episodio pasado, All for One tiene este recuerdo de agarrar a Kudo, al segundo portador. Lo tiene agarrado del cuello así. Kudo está ya a punto de morir, sangrando. Y All for One está llorando. Está llorando y Kudo le dice, tu hermano ya no está, tú lo mataste. Y All for One así muy enojado, ¿no? O sea, llorando pero muy enojado también. Entonces es como de la idea de todo este incidente, ¿no? Kudo y Bruce, que creo que es el tercer portador, Bruce. Kudo y Bruce llegando a salvar a Yoichi, escapando, Yoichi muriendo, pero transfiriéndole el poder a Kudo y iniciamos con esto, ¿no? Y así es como inició este enfrentamiento de One for All versus All for One. Tremendo. Se fue. Solo quedó su manita. Solo quedó la manita. Era algo muy pequeño dentro de Yoichi. Un bar. しつこいなブルース。結果だけ伝えろ。
よく気づいたよ。体の中に因子が2つある。 Dos 生来 Dos powers 出来損ないのような小さいものが。 defectuoso. なんとなくそうじゃないかと思ってた。部分を補うために取り込み奪った。 Lo 僕は robó. 兄さんを止められなかった。兄さんは僕を生かしてくれた。俺の中に余市の意志が。まだあるのか。少しでも人を思いやれていたら、与えるも奪うも世界一優しい力に。 Sí, el poder de All for One podría haber sido uno de los mejores. Mírenlo. 涙を出せば狼狽させられるから出した。 Claro, amigo, claro. 望んでいることを操り、としめ。 ¿Quién está ahí? Nada. 僕の思い通りにならない。 Rebanado. だけなのに、僕の手からすり抜けていく。 ¡Oh! Tremendo. Todo es culpa de Kudo. ¿Vemos de nuevo eso? ¿Quieren ver de nuevo esa secuencia? Vamos a ver esta secuencia una vez más. Vamos a ver esto. Toda la gente, no toda la gente. Tenemos aquí al tercer portador, Bruce. Con uno de estos picos atravesado, ¿no? Este de All for One queriendo quitárselo, no pudiendo. Tenemos aquí a Banjo. Igual. Agarrándolo a punto de morir Banjo. De nuevo, nada. Tenemos aquí a En, el tercer, bueno, el quinto, ¿no? Creo que el quinto, el sexto. No, pero el cuarto es el del sentido del peligro. Banjo es el quinto, este es el sexto. Cortado. Aquí hicieron un poquito de censura porque le sale como su humo, ¿no? Su pantalla de humo le sale de la herida. Pero en el manga, si ven esto, es mucho más gráfico. Sobre todo aquí. Sobre todo en esta escena donde pueden ver que el humo termina en cierta parte y ya no hay nada después. Y es porque nada más está el torso de En, ¿no? Pero en el manga hay más énfasis en que está rebanado, ¿no? Sangre en el piso. Él así entregándole el poder a Nana. Un poquito como más la desesperación de esto, ¿no? Y de nuevo, llegando a Nana, ¿no? Nana Shimura. Y por último, el rey de reyes. Miren eso. Miren eso. Miren eso. ¡Pum! Largo de aquí. Sumida de mollera Smash. Así es. Listo. Y podemos verlo aquí, ¿no? Después de todos los sacrificios. Después de todo lo que se hizo. Ahí All Might. Y tenemos aquí a Garaki sacando el cuerpo, ¿no? Sacando el cuerpo de All for One de la morgue. A todo su linaje de Kudo, sí. O sea, Kudo, la familia de Kudo ya no existe. No hay descendientes. Míralo. No se puede. Ni modos. Nada de contenerse. Nada de contenerse. Todo o nada. Todos los factores. Una bomba nuclear. Todo. Todo lo que ha aprendido. Güey.
¡Oh, diablos! Cayó en el genjutsu. Ah, míralo. Míralo. Así es. Sí, con uno. Solo uno. No, amigo. ¡Empate! ¡Cállese, mijo! ¡Uy! ¡Ah! Todo. Todo, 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 todo. Se le van deshaciendo los muchachos. Vaya, vaya, vaya. Ni modos. Desecho. Así es. Mírenlo todo feito. Todos. Nuestra historia. Ay, güey. Finalmente. Finalmente. Aún está de necio. Óiganlo. Necesita a su hermano. Mírenlo. Mírenlo. Es una chingaderita. Oh, sí. La pelea que estábamos esperando. Bakugo contra un bebé. Es todo lo que yo quería. En las últimas. En las últimas. Todo feito. Los dos. Eres fuerte. ¿A dónde? Una siesta permanente. Y ahí está. Una mierdecita. Es bueno soñar. Es bueno soñar que los poderes robados regresarían a sus dueños. Nada. Nada de nada. Uy, mírenlo. Intentando hacer la pose. Sí. Quería hacer la pose de All Might. Sí se puede. ¡Fin! ¡Finazo! Ok. Sé que hay spoilers. De lo que tengo entendido, había gente que decía no vean el avance de este episodio porque dan tremendo spoiler. O sea, si ya de por sí dan spoilers porque es un avance, si ya de por sí dan spoilers de aparece esta persona o regresa Bakugo, ¿no? Lo que sea.
lo que aparece en el avance es el spoiler de los spoilers. O sea, está, de lo que tengo entendido, está cabrón. Te sueltan un dato bien spoileroso, dice Anel. Sí, ya sé lo que es. Y el saber me emociona por el siguiente episodio. Me emociona lo que nos tengan preparado. Pero sí, uff, qué gran episodio. Al final de cuentas, todo lo que fue All for One era una persona obsesionada con ser el centro de atención, ¿no? Obsesionada con él ser el protagonista de la historia, que todos se lo dieran a él. Por eso mató al bebé brillante, ¿no? Porque estaban estas noticias de que esta persona, que en su momento era considerado la primera persona que nació con un quirk, en su momento, que ahora era famoso en ese momento, estaba intentando como que dar como negociaciones para que todo hubiera una transición tranquila, ¿no? De todo el problema que está surgiendo por las personas con queers y eso, y es como él intentaba abogar por la paz y de buscar soluciones más pacíficas y todo eso. Y el propio All for One se enojó porque estaba ganando muchos seguidores, ¿no? Muchas personas estaban siguiendo las ideologías, o bueno, lo que él estaba diciendo, ¿no? Todo lo que el bebé brillante estaba diciendo. Entonces, pues por eso se lo tronó, ¿no? Incluso, o sea, un detalle que me gusta de ese pasado es que te establecen que el bebé no fue el primero en nacer con ese quirk. El propio All for One explica que antes de él ya habían nacido varias personas, ¿no? En la India dice que nacieron como 50. El detalle es de que él fue el primero en ser registrado como una persona con quirk. O bueno, con una habilidad metahumana, ¿no? Creo que te lo dicen en ese entonces, la habilidad meta. Entonces, eso me gusta, de que la razón por la que Deku y todos en el presente, incluso el culto que se formó de la película 3 y todo esto, ¿por qué consideran al bebé brillante como el primero? Es porque la historia lo presentó como el primero, ¿no? Los documentos, los registros lo presentan como el primero porque aunque nacieron más, de hecho, que te dan la idea de que All for One y Yoichi también fueron de los primeros en nacer, y All for One nació con una pinche habilidad toda rota, ¿no? Pero sí es como de ellos también fueron personas que nacieron con esto, pero pues ellos nacieron en la pinche calle, ¿no? Y el bebé nació en un hospital donde ni bien nació se notaba la habilidad. No es algo que con el tiempo fue manifestando el bebé, sino que ni bien nació, brilló y fue como de considerado el primero, ¿no? Entonces me gusta que también tiene que ver como la historia y los registros y todo esto en esta historia, y no tanto que esa es la verdad, ¿no? Entonces me gusta. Y pues al final de cuentas había un comentario que decía de que All for One estaba muy obsesionado con su hermano, y sí, al final de cuentas All for One quiere todo para él, y el hermano de All for One para él no era una persona, era su hermano, era suyo, ¿no? Era su hermano, era derecho de All for One tenerlo como su hermano, nadie se lo podía quitar. Entonces por eso es de que se obsesionó tanto con esto, porque cuando escapó y lo intentó detener, desafortunadamente Yoichi murió. Y en este momento de estrés, de lo que de All for One estaba digiriendo, es donde él notó al parecer Yoichi tenía un quirk que no había notado, y ahora ese quirk no estaba en el cuerpo, ¿no? Cuando yo lo maté, el quirk no estaba, lo que significa que se lo pasó a alguien más. Entonces por eso la obsesión de All for One con el One for All, por regresar a su hermano, no tanto por el poder, aunque sí es un gran poder creado para eliminar a All for One, pero todo esto nació porque All for One quería de vuelta a su hermano y sabía que lo único que quedaba de su hermano era el quirk, ¿no? Entonces es algo bastante interesante como al inicio All for One no estaba interesado en esto como un poder que poseer, algo que usar para su meta,
sino simplemente porque ahí estaba su hermano. Bastante cool, Dice Janars, All for One nació como una mierdecita resentida, vivió como una mierdecita resentida y murió como una mierdecita resentida. Creo que sí, muy bien, excelente. Correctísimo. Y pues bueno, aquí la reacción de hoy de Mi Academia de Héroes. Episodio increíble. Y cada vez nos quedan menos. ¿Cuántos nos quedan? 8, ¿no? 8 pirocho, porque tenemos, sí, 4 que ya hemos visto. Y son 12 en total. Solamente nos quedan 8 semanitas, banda. Hay una alta probabilidad de que la siguiente reacción se retrase. Hay una probabilidad de que, o sea, en stream la reaccionamos los domingos y para YouTube se publican los martes, ¿no? Hay una probabilidad de que en stream lo reaccionemos tal vez el miércoles o jueves y lo subamos a YouTube tal vez el fin de semana que se estrene el siguiente. ¿Por qué? Porque el siguiente fin de semana es, digamos, como el inicio de lo que es mi cumpleaños. Mi cumpleaños es el 5 de noviembre, pero el próximo domingo es 2 de noviembre, está cerca y vamos a salir en familia por mi cumpleaños. Entonces, yo hubiera preferido quedarme aquí y ver el episodio, pero es algo que no contaba con, no contaba con que My Hero Academia se estrenara ahorita, ¿no? Es como que se me fue de la onda. Esto se planeó desde hace como 6 meses. Hace 6 meses me dijeron, ay, ¿qué tal si salimos en tu cumpleaños y vamos planeando todo para que salga barato? Y yo dije, va. Y ahorita así de, pues tenemos Hero Academia todos los domingos, qué cool. Y ya me dijeron, oye, pues mira, vamos a hacer esto y podemos salirnos desde el domingo, el 2 y estar ahí hasta el 5, ¿no? Y yo así de, madres, se me había olvidado eso. Entonces, tal vez la siguiente reacción a Hero Academia tarde, un poquito tanto en stream como en YouTube tarde en llegar, pero voy a tratar de acomodar todo, ¿no? Al final de cuentas, el yo hacer streams diario y yo subir videos a YouTube diario, se me complica bastante cuando hay otras cosas que hacer fuera de lo que es este mundillo del internet, ¿no? Fuera de los streams, fuera de las redes sociales, cuando tengo que hacer cosas yo de viajar o que surgió alguna emergencia o lo que sea, y pues todo esto se tiene que detener, ¿no? Entonces, ni modos, ¿qué se le va a hacer? Pero sí, aquí ha quedado All for One. No hay forma de que vuelva. Hemos acabado con esa mierdecilla. Y es imposible que vuelva a aparecer en la historia. Ha sido vencido. Así que, pues ni modos, All for One, te nos vas y esperemos que nunca regrese, ¿no? Esperemos que nunca regrese, pero sí, qué excelente manera de mostrarte las habilidades de Bakugo, qué excelente. Podría estar hablando aquí bastante sobre el pasado de All for One y sobre lo mucho que me encantó cómo adaptaron la pelea, sobre todo los efectos de Bakugo lanzando sus explosiones. Pero igual se me está haciendo tarde y ya llevamos casi 50 minutos hablando. Bueno, yo, ¿no? Ya llevamos casi 50 minutos de grabación. Así que por aquí nos vamos a tener que quedar, bandita. Ya para cerrar esto en el minuto 50, ¿no? Sí, señor. Nos estamos viendo. Espero que hayan disfrutado de esta reacción Plus Ultra. Que les haya entretenido lo que yo tenía que decir. Y ya saben que cualquier opinión que ustedes tengan sobre lo que estuvimos viendo, sobre lo que yo dije, lo pueden poner en la caja de comentarios de este video. Y pues bueno, eso ya sería todo. Lo único que me queda a mí por decir es una bella despedida, banda, para todos ustedes. Cuídense mucho y nos estamos viendo en una próxima reacción. Bye bye.